Nyob zoo ib tsoom saib hmov thiab tshua, zoo siab txais tos nej rov qab nkag los koom kev lom zem nrog peb Hmoob Channel. Peb Hmoob mas yog ib haiv neeg uas kuv xav lawm hais tias peb txhua txhua leej txhua tus txij li thaum peb paub tab los xwb ces yeej hnov txog tej laus lossis cov hlob tham txog dab lossis poj ntxoog lossis tej yam uas txaus txaus ntshai lawm yom. Txawm yog li ntawd thiaj li zoo li peb Hmoob mas yog ib haiv neeg uas muaj dab tas zog heev li. Nyob rau daim video ntawm no yuav coj nej mus saib 10 tus me nyuam ab yam yim uas ntxim li muaj dab lossis muaj xyw nyob rau hauv nws lub cev. Kuj tsis paub tias no puas yog tseeb thiab tab sis mas los peb mus saib ua ke kom nej pom kiag ntawm nej ob lub qhov muag seb nej ho puas ntseeg. Tus thib 10, tus thib 10 ntawm no muaj lub npe hu tias Annabelle, yog ib tug me nyuam roj hmab uas zoo li qhov nej pom ntawm no. Raws li nej pom nyob rau ntawm daim video ntawm no mas kuj pom tau hais tias nws lub cev ntaj ntsug kuj tsis txaus ntshai npaum li cas thiab, tab sis mas nws zaj keeb kwm mas yog ib zaj uas txaus ntshai kawg li. Xws li yog peb thauj qab rov qab mus rau thaj tsam li xyoo 1970 ntawd, ces txawm muaj tus niam tais pog laus tuaj yuav cov me nyuam ab roj hmab ntawm no coj mus rau nws tus me ntxhais uas yog tuaj yuav nyob rau tom cov hab mw xoom. Cov hab mw xoom ntawm no mas yog muab txhais ua lus Hmoob mas yog cov chaw muag khoom uas lawv muag cov khoom uas twb muaj neeg siv dua los lawm no na. Cov khoom no mas tej zaum kuj yog muaj neeg nqa coj tuaj muag rau lawv lossis yog lawv mus yuav tom tej los coj los cia ces ho muaj lwm tus tuaj yuav ntawm lawv mus lawm, ces lawv hu cov chaw muag khoom ntawm no hu tias cov hab mw xoom no na. Ces tom qab uas nws nqa tus me nyuam ab roj hmab ntawm no coj mus rau nws tus me ntxhais tsis tau ntev xwb, cas thooj nkaus li tus me nyuam ab roj hmab ntawm no pheej zoo li muaj sia. Xws li nyob nyob tej thaum ces zoo nkaus li tus nyuam ab roj hmab ntawm no nws txawm txawj txav chaw lossis txawj nti, uas yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li. Lawv tsis tau luag li, lawv thiaj li tau hu mus rau ob tug txiv plig muaj lub npe hu tias Ed thiab Lorraine Warren uas yog ob tug txiv plig lossis ob tug neeg uas txawj txawj saib hmoov saib yaig tas zog li. Tom qab uas lawv nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no coj mus rau ob tug txiv plig ntawd saib ces nkawd kuj hais tias qhov uas tus me nyuam ab ntawm no nws nyob nyob nws pheej txawj nti thiab txawj txav chaw no mas vim yog nyob rau hauv nws lub cev muaj ib tug ntsuj plig dab lub npe hu tias Annabelle uas yog ib tug me nyuam ntxhais thiab qhov uas tus ntsuj plig ntawm no nkag tau los rau hauv tus me nyuam ab roj hmab ntawm no mas vim yog hais tias tus tswv tsev uas nws tus poj niam nqa tus me nyuam ab roj hmab ntawm no coj los rau nws tus me ntxhais mas lawv lub tsev nyob rau ntawm qhov chaw uas tus me nyuam ntxhais lub npe hu tias Annabelle no thaum ub nws tau tuag. Txawm yog li ntawd tus ntsuj plig dab ntawd thiaj li tau los nkag rau tus me nyuam ab roj hmab ntawm no, ces lawv tsev neeg ntawd thiaj li tau muab tus me nyuam ab roj hmab ntawm no rau ob tug txiv plig ntawd. Los txog niaj hnub nim no tus me nyuam ab roj hmab ntawm no nws raug ntim nyob rau hauv ib lub tub iav thiab muab coj mus tso tom lub tsev hu tias Warren Museum, uas yog ib qho chaw rau cov khoom uas muaj ntsuj plig dab li tus me nyuam ab roj hmab ntawm no rau tib neeg coj mus saib no na. Mas yog li leej twg xav mus saib no los yeej mus saib tau, tab sis hnov lawv hais tias yog leej twg siab tsis ncaj mus saib los no ces tus me nyuam ab roj hmab ntawm no nws yuav raws koj qab los no na. Tus thib cuaj, Victoria. Raws li lawv hais mas nyob rau lub teb chaws Askiv thaj tsam xyoo 1837 los txog xyoo 1901 ntawd mas lub teb chaws ntawm no tus huab tais uas tuav tswj tag nrho txhua txhua cev dej cev av ntawm lub teb chaws ntawm no yog ib tug poj niam lub npe hu tias Victoria. Mas raws li lawv hais mas cov me nyuam roj hmab uas yog nyob rau txheej niam no mas yeej tib co muaj xyw dab xwb no na. Ces txawm muaj ib pab neeg uas yog pab nej pom nyob rau ntawm daim video ntawm no, pab no mas lawv tsis ntseeg hais tias muaj dab thiab lawv xav xav paub hais tias dab no zoo li cas thiab tom qab uas lawv hnov tau hais tias cov me nyuam roj hmab uas nyob rau tiam Victoria ntawd mas tib co muaj xyw dab xwb thiab lawv hnov hais tias cov me nyuam roj hmab ntawd raug khaws cia tom ib lub tsev uas yog qhov chaw muaj dab tshaj plaws nyob rau teb chaws Askiv, lawv thiaj li tau mus thaij raws li nej pom nyob rau ntawm daim video ntawm no. Thaum lawv nkag mus hauv lub tsev hauv ces lawv mus txog tom ib chav pw ces lawv txawm mus pom ib lub nyuam thawv uas tsis paub tias sab hauv xyov ntis dab tsi tiam sis mas muaj ib co ntawv sau rau ntawm lub thawv ntawd hais tias Victoria thiab sau ntxiv hais tias saib tau tab sis txhob kov lossis txhob qhib. Ces pab ntawm no lawv txawm xav hais tias tej zaum yog muaj neeg thab lawv lossis lam sim lawv seb lawv puas ntshai xwb. Ces lawv txawm muab qhib saib ces muaj ib tug me nyuam ab roj hmab nyob rau hauv no na. Tus me nyuam ab roj hmab ntawd lub npe hu tias Victoria no. Ces lawv muab thau coj los saib tag ces lawv rov qab muab ntim hauv cia ntawd ces lawv ho pais thaij rau lwm hoob lawm. Ces ib chim lawv rov qab los txog ua cas thaum los txog ntua ntawm hoob ntawd ces lub thawv ntawd txawm poob nthav rau hauv av thiab lub hau qhib ntawd txawm qhib hlo. Ces pom nthav tus me nyuam ab ntawd tab sis mas cas tus me nyuam ab ntawd nws ho txav chaw xws li tig mus rau ib sab txawv, sab puag ta lawv muab tso cia thaum lawv tawm ntawm hoob ntawm no mus lawm mas yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li raws li nej pom nyob rau ntawm video ntawm no no na. Tus thib yim, tus thib yim ntawm no mas yog muab los ntawm ib co koob caw duab uas yog tus leej txiv caw saib nws tus me ntxhais no na. Vim rau qhov hais tias ob txiv tub ntawm no mas nkawd nyob ua ke ob leeg xwb, ces cas pheej zoo li txhua txhua zaum uas tus leej txiv tawm mus sab nraud los mas tus me ntxhais pheej hais rau tus leej txiv hais tias zoo li pheej muaj neeg los thab thab tus me ntxhais lossis zoo li tus me ntxhais ua si mas pheej muaj neeg nyas saib tus me ntxhais tas li. Ces tus leej txiv thiaj li tau caw cov koob caw duab ntawm no, ces qhov no yog qhov uas tus leej txiv los saib pom nyob rau hauv lub koob caw duab ntawd no na. Raws li nej pom nyob rau ntawm daim video ntawm no mas nej yuav pom tau hais tias tus me ntxhais ntawm no nws tseem tab tom ua si nrog ib tug me nyuam ab roj hmab, ces nyob rau sab tid tseem pom tus me nyuam ab roj hmab nws zaum rau sab tid raws li daim video ntawm no. Ces nws ua si ib pliag ces nej sim saib tus me nyuam roj hmab zaum sab tid seb nws lub taub hau teb co tiag. Txaus ntshai tshaj li yom. Qhov no mas twb tsis npaum cas thiab tab sis mas ob hnub tom qab uas daim video no raug thaij ces daim thib ob tom no mas tseem txaus ntshai tshaj na, xws li nej yuav pom nyob rau ntawm video ntawm no. Tus thib xya, tus thib xya ntawm no tis lub npe rau nws hais tias tsis muaj roj los yeej hais lus tau no na. Tus me nyuam roj hmab uas nej tseem tab tom pom nyob rau ntawm daim video no raug xa tuaj ntawm lub teb chaws hu tias Peru. Kuj tsis paub hais tias yog vim li cas cov me nyuam roj hmab uas xa ntawm lub teb chaws ntawm no tuaj mas hnov lawv hais mas yeej zoo li tib co muaj muaj xyw xwb no na. Ces tus me nyuam roj hmab ntawm no los kuj yog ib tug thiab. Tus me nyuam roj hmab ntawm no mas yog ib tug me nyuam roj hmab yuav tsum tau rau roj rau mas nws thiaj li hais lus thiab nws thiaj li ntim. Tab sis raws li nej pom nyob rau ntawm daim video ntawm no mas txawm tsis rau roj rau los nws yeej txawj ntim thiab txawj hais lus li os. Xws li daim video ntawm no nej yuav pom tau tias tus me nyuam roj hmab ntawm no nws tseem tab tom zaum rau ntawm lub rooj, ces muaj cov neeg saib yeej tsis muaj neeg kov tus me nyuam roj hmab ntawm no li os, thiab yeej tsis muaj roj nyob rau hauv li, tab sis mas nws tseem ntim thiab nws tseem hais lus, nej sim saib seb. Ho daim video ntawm no mas yog daim video uas tus poj niam ntawm no tseem tab tom los tshawb saib seb sab hauv puas muaj roj, tab sis thaum lawv tshawb saib los yeej tsis pom ib lub roj nyob rau sab hauv li no na. Tab sis mas nej sim saib mas tus me nyuam roj hmab no nws lub qhov muag tseem nti nti thiab os. ¿Viste cómo abrió sus ojos? Sí. Lo grabaste tú, ¿no? Hola, encantado de conocerte. Podemos ser amigos. Pom li no lawm nej xav li cas xwb tsoom saib sawv daws, txaus ntshai tshaj li os. Tus thib rau, tus thib rau ntawm no lub npe hu tias Wedding Squancher. Xws li ib tsoom saib sawv daws nej puas tau pais yuav khoom dua tom cov chaw muag khoom uas lawv muag cov khoom mws xom lossis cov khoom uas tej zaum twb muaj neeg kheev siv los dua tab sis lawv rov qab coj tuaj muag dua yom. Cov khoom ntawm no mas tej yam kuj zoo yuav tab sis mas tej yam kuj tsis zoo yuav thiab vim rau qhov yus tsis paub tias tus tswv uas siv ua ntej ntawd xyov nws siv yam khoom ntawd mus rau qhov zoo los xyov yog nws siv mus rau qhov phem. Thiab yus kuj tsis paub hais tias yog vim li cas lawv ho coj qhov khoom ntawd tuaj muag dua no na yom. Xws li peb tug me nyuam roj hmab ntawm no mas yog ib tug poj niam nws tau pais ncig yuav khoom tom cov chaw muag khoom hab mws xoom ntawd ces nws yuav los vim rau qhov tias nws pheej pheej yig xwb. Tom qab tus poj niam ntawm no nws yuav peb tug me nyuam roj hmab ntawm no coj los cia hauv nws lub tsev. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hmo pw sawv los ntawm nws tus txiv sab pab hlaub txawm raug khawb to tag li no na. Thiab muab saib zoo zoo lawm mas zoo nkaus li raug ib co me nyuam rau tes me me khawb no. Thiab tus poj niam ntawm no nws tseem ntseeg hais tias cov me nyuam roj hmab ntawm no mas lub sij hawm thaum nkawd ib niam txiv pw tsaug zog lawm mas sawv los phov vaj phov tsev thiab los kom ub kom no thoob nkawd lub tsev li. Hmo ntuj mas yeej nrov nqaj to li no na. Thiab qhov uas txaus ntshai tshaj plaws mas yog thaum ib niam txiv ntawm no nkawd coj ib tug me nyuam roj hmab coj mus xam phaj rau ib qho lais kas TV. Raws li qhov nej pom ntawm no, ces lawv txawm sib sib tham ib pliag ces cas lub rooj uas tus me nyuam roj hmab ntawd zaum txawm co co txawm li nej pom ntawm no no, mas txaus ntshai tshaj plaws li. Tom qab uas muaj tej xwm txheej ntawm no tshwm sim tag ces tus poj niam ntawm no thiaj li tau muab peb tug me nyuam roj hmab ntawm no ntim rau hauv ib lub thawv coj mus ntsaws rau hauv qab tsev ntawm no na. Tus thib tsib, muaj ib tug txiv neej lub npe hu tias Kerry Walton mas thaum nws tseem me nyob rau ntawm lawv lub zos muaj ib lub tsev raug tso pov tseg los lawm ntev qub heev. Tej zaum mas kuj yog tsev neeg uas nyob rau lub tsev ntawd nws tsiv mus nyob dua lwm qhov lawm xwb thiaj li tsis muaj neeg los tu lub tsev ntawd. Mas tus txiv neej ntawm no nws ntshai lub tsev ntawd. Tom qab no nws loj tiav txiv ces nws thiaj txiav txim siab nkag mus tshawb saib sab hauv seb muaj dab tsi, kom nws txhob ntshai lub tsev ntawm no no na. Thaum nws nkag mus tshawb saib sab hauv lub tsev ntawm no, ces nws thiaj tau mus ntsib tus me nyuam roj hmab txawm li qhov nej pom ntawm no. Nws thiaj li tau nqa tus me nyuam roj hmab ntawd los cia tom nws lub tsev no na. Qhov no mas nws twb tshwm sim los tau 40 tawm xyoo no lawm. Ces tom qab uas nws nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no coj los cia rau hauv nws lub tsev ces txawm hnov nws cov me nyuam tham hais tias ua cas tej thaum pw pw sawv los pheej pom tus me nyuam roj hmab ntawm no nws taug kev mus mus los los, thiab tej thaum mas tus me nyuam roj hmab ntawm no tseem los nrog nws cov me nyuam tham thiab no no na. Ua rau tus txiv neej ntawm no nws tsis ntseeg li, nws thiaj li tau nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no coj mus rau cov chaw muag khoom mws xoom lossis cov chaw muag khoom uas lawv muag cov khoom qub qub ntawd saib. Thaum nws nqa mus txog ces lawv thiaj hais tias tus me nyuam roj hmab ntawm no mas ntxim saib xwb mas ntxim yog los ua tau 200 tawm xyoo no lawm, thiab tus me nyuam roj hmab ntawm no cov plaub hau mas yog cov plaub hau tib neeg tiag tiag no na. Tsis tas li ntawd thaum muab tshawb saib sab hauv lub taub hau ces txawm pom zoo li muaj cov txhais paj hlwb nyob rau sab hauv thiab no na. Thiab tseem muaj ib tug txiv plig tias nyob rau ntawm tus me nyuam roj hmab ntawm no lub cev mas muaj ib tug ntsuj plig dab nyob rau hauv. Tus ntsuj plig ntawm no mas ntxim yog ib tug me nyuam tub uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 6 xyoo ntawd, thiab qhov uas nws tuag ntawd mas vim yog nws poob dej tuag no. Mas yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li uas piav txog xwb ces yeej ua rau pob qav kaw xob zaws li. Tus thib plaub, tus poj niam uas nej tseem tab tom pom nyob rau ntawm daim video ntawm no lub npe hu tias Jen Harris, yog ib tug neeg uas tsis ntseeg hais tias muaj dab thiab nws nyiam thab thais dab heev li na. Thaum nws hnov lawv cav tias muaj ib tug me nyuam muaj zeej mas ntxim li muaj sia uas tib neeg cav cav heev li, nws thiaj li tau nqa tus me nyuam muaj zeej ntawd coj los cia tom nws tsev, txhawm rau qhov yuav caws cov koob caws duab cia saib li thaj tsam 3 hlis saib puas muaj dab tsi txawv txav no na. Tus me nyuam roj hmab ntawm no mas nws muab cia rau ntawm ib lub thawv iav nyob zoo li daim video uas nej pom ntawm no. Ces nyob nyob los muaj ib hnub ces txawm muaj tej yam txawv txav zoo li daim video uas peb pom ntawm no kiag ntag. Uas yog nyob rau hauv lub thawv iav hauv mas muaj tus me nyuam roj hmab thiab muaj tus mab kav khem nyob ua ke. Ces nej sim saib zoo seb tus ntoo ntawm nws yuav sawv thiab nws yuav vau los nrov poog no. Ua ntej tus poj niam ntawm no nws yuav tau txais tus muaj zeej ntawm no coj los cia rau hauv nws lub tsev mas hnov tus tswv qub ntawd tham hais tias lawv tau txais tus me nyuam muaj zeej ntawm no coj los cia rau hauv lawv lub tsev tom qab uas lawv txiv tau tuag lawm, ces kuj muaj tej yam txawv txawv tshwm sim nyob rau hauv lawv lub tsev. Lawv thiaj li tau muab tus me nyuam muaj zeej ntawm no xa rau tus poj niam ntawm no, thiab tom qab tus poj niam ntawm no tau nqa tus me nyuam muaj zeej ntawm no coj los cia rau hauv nws lub tsev los nws kuj pw tsis tshua tsaug zog zoo li txhua txhua hmo li no na. Tus thib peb, Ann. Nyob rau xyoo 2016 lub website hu tias Destination America thiab The Right Up tau los sib koom tes yuav qhos xab nas lawv qhov channel TV tshiab, ces lawv thiaj li xav hais tias tsis muaj dab tsi zoo tshaj qhov yuav caws koob nyeem duab rau tus me nyuam ab roj hmab ntawm no lub npe hu tias Ann. Qhov uas lawv xaiv li no mas vim rau qhov hais tias tus roj hmab ntawm no mas nws yeej muaj keeb kwm txaus ntshai heev li. Ces yog hais tias lawv caws koob caws duab rau nws 24 xuab moos ces ntxim li yuav muaj neeg saib coob heev li no na. Tus me nyuam ab roj hmab ntawm no qhov keeb kwm mas nws zoo li no. Qhov uas nws tau lub npe hu tias Ann no mas vim rau qhov tias nyob rau thaj tsam li xyoo 1900 ntawd ces txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu tias Ann no, nws tau mus kho mob rau ntawm lub tsev kho mob hu tias Waverly Hills, thiab nws tus mob mas yog mob ntsws no na. Ces nyob rau hauv lub tsev kho mob hauv no muaj ib tug phaj nyas npas lub npe hu tias Roy no na. Tus no mas nws tu txhua tus me nyuam uas tuaj kho mob nyob rau hauv lub tsev kho mob ntawm no, mas raws li nws phau ntawv uas nws tau sau cia mas nws sau hais tias ntxim li yog cov me nyuam uas lawv tau tuaj kho mob ntawm lub tsev kho mob ntawm no, cov uas tau tag sim neej lawm mas txhua txhua leej yeej raws nws mus tom nws tsev li no na. Vim rau qhov tias lawv raws nws mus kom nws ho pab kho lawv tus mob kom lawv zoo. Txawm yog li ntawd nws thiaj li tau ua cov me nyuam muaj zeej ntawm no coj los ntim lawv cov ntsuj plig kom lawv tsis txhob yuam kev no no na. Thiab tsis tag li ntawd los nws tseem sau txhua txhua tus lub npe rau ntawm cov me nyuam muaj zeej ntawm no thiab kom lawv paub hais tias tus twg yog tus twg. Ces tus me nyuam ab roj hmab ntawm no nws kuj yog ib tug me nyuam uas tau tuaj kho mob rau tom lub tsev kho mob tod thiab tau tag sim neej lawm, ces nws thiaj tau sau lub npe no rau tus me nyuam roj hmab ntawm no no. Cov neeg uas lawv tau mus ntsuas xyuas tus me nyuam muaj zeej ntawm no los piav tias yog lub sij hawm thaum twg koj mus nyob ze tus me nyuam muaj zeej ntawm no ces koj yuav khuv xim tias koj ib ce txias txias. Lawv thiaj li tau muab cov kheej vam ub nab phum coj los tso ze ze ntawm tus me nyuam muaj zeej ntawm no los nws yeej txias tiag no na. Thiab tsis tag li ntawd los tseem muaj kua muag tawm los ntawm tus me nyuam ab ntawm no lub qhov muag thiab, nws yog qhov txaus ntshai tshaj plaws li. Tus thib ob, Haunted Hotel. Tus me nyuam roj hmab uas nej tseem tab tom pom nyob rau ntawm no, ntseeg tau lawm hais tias nyob rau hauv nws lub cev kam muaj txog tsib tug ntsuj plig dab diam nkaus. Thiab los txog xyoo 2004 ces txawm muaj neeg muab coj tuaj post muag nyob rau hauv ib lub website hu tias eBay. Tus tswv uas yuav tus me nyuam roj hmab ntawm no mus ces yog tus txiv neej uas nej pom nyob rau ntawm no no na. Qhov uas tus txiv neej ntawm no nws xav yuav mus no mas nws xav yuav coj mus cia saib seb muaj dab tsi nyob rau hauv tus me nyuam roj hmab ntawm no, vim rau qhov tias nws yog ib tug neeg uas nyiam khaws cov khoom qub qub es ntxim li muaj dab coj mus cia saib seb puas muaj dab lossis puas muaj tej yam dab tsi txawv txawv tshwm sim rau tej khoom ntawd es nws thiaj li tau muab coj los sau ua ib phau ntawv coj mus muag no na. Ces hmo xub xub thawj nws nqa coj los cia tom tsev kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab, tab sis ob peb hmo tom qab uas nws nqa coj mus tso tom nws tus phooj ywg lub tsev, ces lawv txawm kaw tau ib co suab txawv txawv xws li tawm ntawm tus me nyuam roj hmab ntawm no los no na. Thiab tsis tag li ntawd xwb, tom qab no qhov ua rau tus me nyuam roj hmab ntawm no nws muaj koob nrov npe thiab tib neeg ntshai mas vim yog lawv kuj tau coj tus me nyuam roj hmab ntawm no coj mus tawm TV thiab, thiab thaum coj mus tawm TV ces tus neeg los xam phaj tus tswv uas muaj tus me nyuam roj hmab ntawm no, nws rov qab mus tsev ces nws txawm zoo nkaus li muaj dab tsi los khawb nws no los mas. Thiab tsis tag li ntawd cov neeg uas tuaj saib qhov TV nyob rau hnub ntawd los lawv mus txog tsev lawv tseem npau suav phem thiab, thiaj ua rau tus me nyuam roj hmab ntawm no yog ib tug uas txaus ntshai thiab muaj koob nrov npe heev li. Tus thib ib, tus thib ib ntawm no lub npe hu tias Becky, nws tus tswv ces yog tus poj niam ntawm no, lub npe hu tias Jane Harris. Tus poj niam ntawm no kuj yog tus poj niam uas pog tas nyob rau ntawm daim video tus thib plaub ntawd no na. Tus poj niam ntawm no tiag tiag mas nws kuj yog ib tug uas txawj txawj saib yaig saib hmoov thiab saib dab thiab no na. Ces tus tswv uas muaj tus me nyuam roj hmab Becky ntawm no thiaj li tau nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no tuaj rau nws, vim rau qhov hais tias tus tswv ntawd nws tau piav rau tus poj niam ntawm no hais tias txij li thaum nws nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no coj cia rau hauv nws lub tsev xwb ces txhua txhua hmo nws yeej npau suav phem phem thiab zoo li muaj dab tsi los saib nws tas li no na. Tsis tag li ntawd xwb zoo li muaj dab tsi ua rau nws ntshai ntshai tas li thiab ua rau nws mob no na. Ces nws kuj tau mus hu cov txiv vaj ntxwv nyob tom church tuaj hais thiab tuaj saib lawm tab sis mas kuj tsis zoo li. Ces nws thiaj txiav txim siab nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no tuaj muag rau tus poj niam Jane Harris ntawm no. Tom qab tus poj niam ntawm no nqa tus me nyuam roj hmab ntawm no tuaj cia rau hauv nws lub tsev ces cov neeg tuaj pom txhua txhua leej lawv kuj hais tias lawv rov qab mus txog tsev mas lawv npau suav phem phem tas zog li no na. Thiab tsis tag ntawd txawm tias lawv pom tus me nyuam roj hmab no nyob rau hauv xov tooj lossis nyob rau hauv TV xwb los yeej ua rau lawv npau suav phem tib si no. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws nej tsis txhob ntsia tus me nyuam roj hmab ntawm no qhov muag li tsam nej ho npau suav phem thiab no. Zoo li cas xwb ib tsoom saib sawv daws puas txaus ntshai thiab? Daim video no tsuas los xaus li no xwb, thov ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm thiab. Nco ntsoov hais tias yog koj yuav mus yuav cov me nyuam roj hmab ntawm no rau koj tej me tub me nyuam lossis rau koj tus hlub no mas yuav tsum ua zoo saib tsam koj mus yuav tau tej tug zoo li cov me nyuam roj hmab nyob rau ntawm daim video no yuav ua rau koj pw tsis tsaug zog li os.